Jedan ratnički urlik svim lovcima na sjajne filmske naslove. Moje ime je Dušan i ja koji se spremam za recenziju vas pozdravljam. U bioskope je stigao Gladiator 2, istorijski spektakl Ridleya Scotta, koji se mnogo manje oslanja istorijske činjenice, a mnogo više na te spektakularne akcione scene po kojima je Ridley Scott naravno poznat. Ali ono što je bilo u startu već problem, što smo se svi pitali zašto je uopšte morao ovaj nastavak bude snimljen, hoće li konačno Ridley otići u penziju i prestati da uništava svoje nasleđe i što stalno moramo da gledamo reprize filmova koji jednostavno ne liče na te originale koje toliko volimo. Ali, nakon što sam pogledao Gladiatora 2, mogu samo da kažem, oprosti nam Ridley, zgrešili smo. Šta može da se kaže za ovaj fantastični, ratni, akcioni, dramski, spektakularni događaj koji smo imali priliku ovdje da vidimo, gdje su bile zvezde kao što su Paul Mescal, Denzel Washington, Pedro Pascal, Connie Nielsen, zaista jasno je da je to plejada fantastičnih glumaca, ali ono što je interesantno ovdje je bilo način na koji je film prikazan. Jer opet, naglasit ću, Gladiator iz 2000. godine je meni među top 10 najboljih filmova, najomiljenijih filmova, osvojio je 5 Oscarima, 12 nominacija i bio je najbolji film sa najboljim glumcem. I Ridley Scott je meni najomiljeniji reditelj. Tako da već u startu, nakon što smo imali taj niz podbačaja koje je imao sam Ridley u posljednjih godina, pogotovo sa nesrećnim Napoleonom, mnogo se dovodilo u pitanje na šta će ličiti ovaj nastavak. I možete verovati koliko sam ja bio skeptičan kako će on to odraditi, pogotovo zato što sam mislio hoće li konačno više on prestati ovo da radi, da li je vreme više da se ostavi snimanja i da pusti onako kako je bilo. Drago mi je da je ovo snimljeno i drago mi je da sam imao priliku da opet vidim i Ridley je stvarno dokazao da je majstor da napravi te epske spektakle kakve retko ko ume da... Jer zaista, pogledajte još jednom, ako imamo čovjeka koji ne samo što je radio Gladiatora, nego i Nebesko kraljevstvo i Robina Hooda, pa čak i dosta, tu je bilo dobrih scena bitke u samom Napoleonu, on jednostavno zna da snima ovakvu vrstu filmova. I kada mu damo budžet koji je procenjen između 200 i 300 miliona dolara da sve to verno prikaže, da se napravi ta fantastična scenografija, da sve to bude prelepo snimljeno i kažem, te akcione scene borbe bukvalno izbijaju iz ekrana i to je bilo uživanje za gledanje. I uopšte, i sama muzika koju ovoga puta radio Harry Gregson Williams, nažalost nije bio Hans Zimmer i ona njegova prepoznatljiva, sjajna melodija koja je uticala na nas. To je šteta, ali opet i on je vrlo profesionalno odradio jednostavno tu muziku koja je bila u pozadini. I dodat ćemo ovdje da ta zanimljiva priča koja nas sad vraća posle toliko godina opet u taj svet Gladiatora, gdje se neprestano osjeća duh Russella Crowe koji opet ovdje više nije bio fizički prisutan, ali su zato likovi i celokupna priča povezani blisko sa tim Maximusom koga toliko dobro znamo. I onda smo se pitali hoćemo li biti zabavljeni kao što smo bili zabavljeni prošli put. I jesmo, bili smo. Jer Paul Mescal, iako ne posjeduje ni harizmu ni glumačke talente Russella Crowe, kome je opet dovoljno da da jedan pogled u kome se osjeća i sva ta i nada i snaga i dubina i sve drugo što se krije iza tog njegovog lica, ovdje smo imali jednostavno taj snažni nastup, jednostavno to je malo divljački pristup i vidjeli smo, on možda i nije baš neki pretalentovani glumac, ali zna da vodi scene, zna da kontroliše kadrove u kojima je. I opet kada imate pored sebe nekoga kao što je Denzel Washington ili Connie Nielsen, i opet budete dominantni, jasno da ima izuzetan potencijal. I šta može se kaže za samoga Denzela, dvostrukog Oskarovca, koji ovdje u ne toliko scena u kojima se pojavio, ali jednostavno u bilo kojoj sceni u kojoj je Denzel vas automatski uvlači u tu radnju, za njega su svi ostali likovi samo igrarija i vrlo je moguće će doći tu i do neke nominacije za Oscara, jer zaista izuzetno odradio ovu ulogu. Znate već njega kako on to može da predstavi, da vas čak ubedi da je u doba Rima postojao crni robovlasnik, ali opet interesantno što kažemo, na stranu to što će ovdje imati scene kao što su i poplavljeni Koloseum ili što ćemo imati jednog neobičnog konzula pred kraj filma, sve to ćete vi potisnuti malo u zaborav i dopustiti da se prikaže sve ono kako je trebalo da bude. Jer opet, ovdje smo dobili jednu snažnu emotivnu priču koja se nastavlja na ono što smo već znali. Nećemo otkrivati previše šta je to ovdje bilo bitno kod tog glavnog lika koji posjeduje neku tajnu o svom poreklu, pa ćete saznati kako bude film odmicao, ali ono što je bitno je da je Hano, koga glumi Paul Mescal,
neko ko je spreman da da život za svoje uverenja i jednostavno njegova borba, ne samo da će podići to što on želi da se osveti za ono što je učinjeno na početku, što je stradala njegova supruga, već i to što će sam Rim pokušati da vrati svoju čast i svoju slavu i sve će opet biti onako kako je nekada i zamišljeno. Bar tako je ovdje predstavljeno. Uglavnom, jednostavno film koji u 2,5 sata nema jednu scenu razvlačenja, gdje imamo likove koji su tako verno prikazani, više dimenzionalno. Možda Pedro Pascal kao Akacije je malo drvenasto glumi, ali opet je interesantno vidjeti tog rimskog generala koji ima dušu, koji jednostavno razume da to što čine ne treba ni da se radi, da jednostavno ta zlodela, ta osvajanja koja rade, nešto što Rimu suštinski nikada nije ni trebalo, da su izgubili te početne vrednosti od onoga kako je Rim zamišljen da služi narodu, da pomogne, da ne bude da uništavaju bukvalno vojnike, red da radi da bi neko osvajao teritorije. Isto ono što je ovdje zanimljivo vidjeti ta dva negativca, ta dva cara, ovdje koji su, da kažemo, dva velika slabića, toliko i nesposobna i neorganizovana, da se vi zapitate uopšte kako su oni mogli da preuzmu vlast Rima, kako su došli na čelo. Ali zanimljivo je kako je Joseph Quinn ovdje to predstavio, ali opet, njegov imperator Geta nije bio onaj nivo koga smo gledali kada smo gledali Joaquina Phoenixa u onoj fantastičnoj ulozi, kako je on bio sjajan kao Commodus. Ovdje je to, da kažemo, opet sve na nekom prizemnom nivou. Vrlo je to slabo i tanko i oni su čak veoma nebitni negativci. Zato se pred kraj, kako se omotava film, pojavljuje jedan veliki strateg koji suštinski jeste taj centralni negativac na koga ćete obratiti pažnju. Također dodat ću ovdje još da Connie Nielsen izgleda fantastično za svoje godine, zaista neverovatno je kako je se dobro čuvala posle ove 24 godine koliko je prošlo, to je bilo sjajno. I nema dovoljno pohvala koje se mogu uputiti na račun Ridleya Scotta i za njegove produkcijske veštine i za veštine kao reditelja. Jer jednostavno on je pretalentovani stvaralac. I koliko god puta mi imali u glavi da je ovo čovjek koji nam je dao i Elijena i Blade Runnera i Crnu kišu, Thelmu Louise, sve te kultne naslove, on i dalje sad za nekoliko dana će on napuniti svoj 87. rođendan, posjeduje istu energiju da nam prenese te fantastične scene borbe na platno. I kao što rekoh, tu su bukvalno i ogromne eksplozije, krvave borbe, brutalne scene, te bitke u Koloseumu i kada vidimo kako Hano od tog ratnika postaje gladijator i taj gladijator koji opet ujedinjuje druge na neki način da bi uzdigao sve to iz pepela u kome je završio Rim već odavno, sve to kažem vođeno senkom Maximusa koji jednostavno baca fantastično svoje nasleđe nad sve ovo što smo mi vidjeli. Zaista jedan film koji apsolutno treba pogledati i dodat ćemo još jednom, ovaj film opet ne posjeduje onu dubinu, ne posjeduje one emocije kakav je imao original, jer to nikad neće moći da se nadmaši, neće moći ni da se ponovi. Jednostavno to je bio film kakav se jednom napravi i nakon toga svi ti klonovi, bilo Spartaka ili samo Gladijatora, sve to bledi u poređenju sa ovim fantastičnim filmom. Ali opet, ovo je film koji je vredelo i snimiti i pogledati. Šta se može reći za konačnu ocenu? Od mene 4,5 zlatna diska. Iskoristite priliku, pogledajte Gladijatora 2 što pre dok je u bioskopu, jer rekoh, ovaj film zaslužuje da se vidi na što moguće većem platnu i da uživate u scenama koje nam je priredio Ridley zajedno sa vrhunskom glumom i celokupnom ekipom koja nam je dala film koji će svakako obeležiti ovu godinu. To bi bilo sve za danas, a mi se viđamo uskoro i srećan lov!